Tören yürüyüşü yapıyoruz Tosuncuğum. Ayağa basmaca oynamıyoruz. Ben basmıyorum valla. Bak şu kara top arkadan ittiriyor. Abi yalan söyleme be lanet. Esas sen çağdoz gibi yürürsün yap biri. Konuşmayın aranızda be manyak herifler. Komutanım, Abu Tosun Paşa'yı en arkaya atın da yatlara gibi yan giyip düzenimizi bozayım. Tut. Kartopu, başla. Cümtas cümtas tum taka tak tak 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 taka tak tak cümtas tum taka tak tak cümtas tum taka tak. Terbiyesiz, beceriksiz, geri beyin zekalılar. Asker! Ya daha düz yolda yürümeyi bile beceremiyorsunuz be. Bana bakın, gerekirse 19 Mayıs sabahına kadar çalıştırıp hepinizi adam gibi yürümeyi öğreteceğim. Kerim. Emredin komutanım. Hiç ara verme. Adam gibi yürümeye başladıklarında beni çağır. Emredersiniz komutanım. Komutanım, Deniz Yüzbaşımla 19 Mayıs için tablo çalışması yapacaklardı. La oğlum Kadri, daha ne kadar duracağız böyle? Ne bileyim ya, sırtım ağrıdı vallahi. Şşt! Oğlum onu bırak da ben feciyi sıkıştım ha. Şşt! Sakın ha! O kara göründü. Konuşma kendi aranda, konuşma! Aa! Konuşmazlarsa orta yerlerinden çatlarlar maazallah. Kerim sen de konuşma. Konsantrasyonumu dağıtıyorsunuz. Emredersiniz komutanım. Şakir sen dizlerin üzerine çök. Tamam budur. Bu halinizi sakın unutmayın. Tamam rahat. Oh! La oğlum ne bu ya, ben bir şey anlamadım. Postu moderi 19 Mayıs gösterisi. Cahil öküz. Bu it Feren'le ben ne oynuyorum? Öküz. Öküz sana benzer. Dengesiz. Şşş! Ne kızıyorsun be? Ulan adam doğru söylüyor. İşte kanı çeken öküzsün. Rolün büyüğü öküzü yoktur. Cümbacım. Komutanım ben niye öküz oynuyorum? İşte bunu sorduğun için oynuyorsun Gökhan Efendi. Deniz Yüzbaşı fena oturttu ha. Evet. Birinci tabloyu alıyoruz baştan. Neydi be birinci tablo? Hatırlamazlar ki. Onlarda kafa mı var? Kerim. Komutanım. Ha bunlar Cemioğlu'ydu. Ha bu öküz idi. Ben de Arzan'ın sırtınaydım. Heh. Kafası çalışacak zamanı buldu. Hatırladın değil mi? Gel çık tepeme çık gel. Evet güzel. Hamza. Uşağım diz gidiymiş doğru mudur? Şşş. Bir sus be Cemal. Nereden çıktı oğlum şimdi? Ya ne bileyim, Ferit'le Seyfi konuşmuşlar Liz'le. Ne diyorsun sen lan? İkna edememişler Liz'i. Allah Allah. Ne oluyor Hamza? Komutanım kusura bakmazsanız benim hemen gidip gelmem lazım. Nereye gidiyorsun? Acil bir ihtiyaç komutanım, ayıptır söylemez. Güneş hiç böyle doğmamıştı Anadolu'nun üzerine. Hiç böyle umutlanmamıştı. Çorak topraklar. Kes. Ne yapıyorsun Ferit? Şiiri okuyorum komutanım. Bu nasıl şiir okumak? Sen hiç hayatında şiir okumadın mı? Yani ilkokul 3'teyken okudum komutanım. O kadar. O yani. Hay Allah'ım ya. Ya aranızda doğru dürüst şiir okuyan biri yok mu arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyorsunuz. Daha duygulu, daha içten lütfen. Öğretmenim, Cemal yine düştü. Naci, burası okul değil. Ben de senin öğretmenin değilim. Komutanım, ağzımdan kaçtı. Vazgeçeceğim neredeyse. Bütün yeteneksizler burada toplanmış. Ya biraz ara ver istersen Deniz. Çok yordun kendini. Ya nasıl ara vereyim Melek? Görmüyor musun? Daha bir tanesi bile doğru düzgün şiir okuyamıyor. Merak etme. Ferit'i ben çalıştırırım. Güven bana. İyi, tamam. Dağılabilirsiniz. Akşamüstü hepinizi burada bekliyorum. Ya bu işi becerirsiniz ya da sabaha kadar çalışırız. Bu ne ya? Ne oluyor yani? Kardeşim biz ne zaman girdik bu müsamere konuna? Hiç sorma bunu derim ya. Ben de askere gideceğim, vatan bekleyeceğim diyordum da bu ne ya? Bravo, bravo. Şişt, bana mı diyor lan bu? He. Gözü de kestirdi ulan seni. Çok iyi oynadın Berat. Seni seyrederken içim kıpır kıpır oldu. Bak güzelim, o titreyen senin telefonun titreşimi olmasın? Ulan alt tarafı direğe oynuyorum ben. Olsun. Aynı direk gibiydi. Vallahi çok gerçekçiydi. Dalga mı geçiyor bu ya? Kafan mı güzel güzelim? Ya niye öyle diyorsun bebeğim? Bence gerçekten sen doğuştan oyuncusun. Doğuştan direk o be ya. El direk. Başka da bir şey oynayamaz zaten. Kıskanma bakayım. Sesi de güzelim. Bence bütün şiirleri Vedat okumalı. Süper. Bunu Deniz Yüzbaşı'ya söylesene. Ya hayır. Şişt, sakın ha. Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Bak küserim ha. Tamam canım. Yapmam tabii ki. Vedat. La oğlum bu Suzi senin peşini bırakmayacak ki be. En sonunda arabaya damat geçeceğiz şerefsiz. Saçmalamayın oğlum. Ağzınızdan yer alsın ha. Ölüm döşeğinde yaptık bir hata işte. Suzi hataları affetmez Vedat'cığım. Ben sana söyleyeyim. Ben kaç ay çektim elimden. Yandın oğlum sen. Yandın. Sana soran var sanki. Sarı çiyan.